Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Teresa Parodi nisqata chayraykus noqa mañariykichisman qankunata k'askarimunaykichista qhepakamunaykichista kay canalpi imarayku uyarisun kay takiynin Usqay José nisqa chayta uyarikuspa, qhawarikuspa kusirikusun. Imarayku uyarisun? Kay qhelqesqa Patricio Cardozo mañarimun, payrayku uyarisun, qhawarisun chayman hina niman mana yachanichu maymantachus kay takiy runa, ichapis qankuna riqsinkichis chayman hina qhelqarimuychis, ichapis kay Patricio nimunman ay maymantachus chay runa, chayman hina ñawrispa chaskistaqa mask'asun mastawan takiyninta, pichus tinkunqa kay videowanpis mask'anqa. Chayman hina astawan uyarinqanku takiynin kay takiy runapata. Kunan rimarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al artista Teresa Parodi, ella nos va a interpretar la canción Apúrate José en quechua, Usqay José, a petición del suscriptor Patricio Cardoso. No sé de dónde es la artista, me gustaría que ustedes comenten si conocen y también pedir a Patricio que comente para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información. ¿Qué más? Yo creo que nada más. Y como siempre lo que yo sienta, piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay taki chayman hina qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta ima nispachus takirenqa kay warmi. Contar historias era lo que yo quería hacer en las canciones, porque me parecía que podía acercar más a los demás vidas que están por ahí más sumergidas, ¿no? En otros paisajes y hacerlos más visibles para cualquiera que esté escuchando la canción. Bueno, un día estaba yo en, un, en, el, año, no sé, en una de las inundaciones más grandes que hubieron en Corrientes, justo estaba yo en un pueblo muy pequeño, en el centro de la provincia, bien mediterráneo, pequeñito, pueblo pequeñito. Y entonces estaba en casa de una familia amiga y me, decidimos ir la mujer a cocinar y vamos a ir al almacén. Entonces fuimos al almacén. Llegamos a Bueno, antes de continuar, yo siempre he dicho que los artistas nos cuentan historias, nos cuentan cosas que nosotros no sabemos, cosas de las vivencias de algunos pueblos o de algunas ciudades o en general del mundo. Veremos qué historia nos va a contar Teresa y según a eso, pues cada uno imaginará, ¿no?, lo que nos relata, porque imaginamos en la cabeza lo que va a pasar. Entonces, según a eso que sentimos, eso es lo que yo al menos digo cuando escucho una canción, ¿no? Y también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Qankuna llaqtamasis pay pay nimun noqa noqaman anchatapuni munaq kani willayta imaynatachus uj llaqta kawsakuq chayta nimun chanta noqa nini kay takiy runas kay takiyninkupi willamuwanchis imaynatachus uj llaqta uj suyu o kay pacha kay pachapi imaynachus kawsanku runas imachus tiyan chayta takiyninkupi willamuwanchis yachananchispaq astawan riqsinakunapaq imachus uj suyupi tiyan uj llaqtapi chayman hina yachaqanchis. Kunan noqa uyarisaq qankunapis uyarinkichis chayman hina umaykichispi t'ukunkichis nimusqanwan noqapis chayman hina rimamusaq imatachus kay ukhuypi sienteni o imachus kan chayta nimusaq. Chantapis qankuna mañariykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan. Qankunapaj uyarikunaykichispaj, qhawarikuynaykichispaj. Chayman jina ima takiy runatachus qhawarikuy, uyarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaj, astawan kusirikunapaj, astawan takiy runastapis rejsirisun. Kunan uyarinallapuni ya, ¿eh? Y había como un grupito de gente, personas. Nos quedamos esperando un poquito. Y de golpe yo veo, siento, empiezo a escuchar y ver a una mujer que hablaba con una pasión y con gesticulando y con el almacenero. Y le contaba cómo habían huido de la crecida. Y le decía cosas tan fuertes, tan conmovedoras, que yo no podía creer. Era la crónica más descarnada y real que ni una cámara, ni un periodista, nadie había retratado jamás un relato lleno de cosas, del conocimiento profundo del lugar, de la naturaleza, de la desesperación, del amor, la contradicción del amor al río, el odio también, porque es un animal silencioso que de pronto se despierta y daña, y después también es un animal maravilloso que trae la vida, porque trae la pesca, trae la... Bueno, me pasaba de todo escuchándola. Y bueno, traté de reflejar eso, inclusive usando algunas palabras en guaraní, que me di cuenta que están en el lenguaje cotidiano de los correntinos, en los formoseños, de los misioneros allá, y que también están en mi propio lenguaje, ¿no? Pero ella las usó mucho en esa charla, por eso yo presté mucha atención. Entonces, claro, hice el relato tratando de repetir aquellas palabras y trato de que ella sea la que habla en la canción, ¿no? Por eso al comienzo yo digo, así hablaba la Jacinta en mi pueblo, yo la oí, cuando las aguas llegaron y se tuvieron que ir, mezclando buen castellano con algo de guaraní. Esto fue lo que ella dijo, yo lo voy a repetir. ¡Wow! Presten mucha atención. Si se cuenta en la forma de contar de ella, a mí me hace imaginar a esa mujer, lo que estaba diciendo, a lo que estaba pidiendo, o quizás estaba sufriendo al mismo tiempo, y tantas cosas que uno se puede imaginar al escuchar a los artistas. Antes, cuando no había este tipo de plataformas donde podíamos ver los vídeos, solamente la radio, los locutores empezaban a contar historias, uno empezaba a escuchar sentado, imaginar cosas. Casi es similar, ¿no? Pero en este caso, pues la vemos a la que está contando, a la que está relatando. Y eso, uf, es algo para mí que transmite más que cuando solamente escuchamos. Pero ustedes también expresen lo que sienten. Vamos a escuchar qué es lo que nos va a cantar o qué es lo que decía la mujer Jacinta, ¿no? También pedirles de que me mencionen el lugar o el país de donde me están viendo para que pidan a sus artistas de sus países para conocer. Así vamos a seguir disfrutando de la música y también ustedes seguirán conociendo más artistas. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis paynin ima imachus karqa chay warmi Jacinta, imachus karqa mana yachanchischu, chayman hina pay uyarisqanta qhawasqanta takimunqa kay takiypi. Unayqa mana kaqchu kay hina plataforma nikun kay YouTube o Facebook, mana kaqchu, radiolla kaq, chay radio uyarispa noqanchis umanchispi ajinacha kaq nispa t'ukuriq kanchis, kunan qhawanchis pichus rimamusan, pichus willamusan, chayman hina qhawarinchis astawan ukhunchispi wajinaman tukun. Chayman hina noqa nini, t'ukurinanchis tiyan imachus karqa kay takiywan chay pachapi. Kunan kay takiy runa willamuwasun, chayta uyarina. Imaynachus karqa, imatachus ruwarqa o imatachus mañarqa kay Jacinta Kay usqhay José ninanpaj kunan uyarina. Chantapis ama qonqaychischu ima llajtitamanta, ima suyuman qhawamushawankichis, nimuychis, mañamuychis takiy runaykichista. Chayman jina astawan rejsirisun, qhawarisun takiy runastapis y kusirikusun. Kunan uyarina. Apúrate, José, que ya está viniendo la creciente otra vez y no sé por qué. Esta vuelta a las aguas me dan más miedo. Todo el bicherío la está anunciando como nunca fue. Ayer José ya junté los críos y el atadito en el terraplén. Doña Pancha vino al amanecer y se fue con fretes para el batel. Se llevó unas calchas y algunos trastos en el carro. Ya pasó la eulogia en Cambá Maciel, orillando el pueblo por el tapé. Apúrate, digo, que llega el río y no sé por qué el silencio aturde asustándome. Nunca fue tan triste el atardecer. La Virgencita que me perdone, pero hace mucho que Dios se olvida de los isleños e Ichupe. Ay, cómo sufre la gente pobre. Calamidad de manteles suelen pasar al pueblo. Ayer, José. ¿Qué puedo decir de la historia? Yo creo que hubo un, no sé, un inundamiento o algo, no lo sé, me imagino. Pero también digo, si nosotros vivimos en un lugar, ¿no sería normal ayudar a nuestros vecinos? Apoyarnos entre todos. Nos dicen que somos pobres, pero somos pobres de la empatía, de poder ayudar en situaciones muy críticas. Ya el egoísmo no se ha destrozado. El egoísmo hace que la gente ignore lo que está pasando a su alrededor. ¿Somos pobres? No, somos flojos, no somos pobres. Nos he metido tanto esa idea que nos estamos volviendo pobres hasta de pensar, hasta de poder comunicarnos para poder hacer grandes cosas. Necesitamos tanto a la madre naturaleza como también necesitamos adquirir de la madre naturaleza lo necesario. Lo económico hoy en día es lo que maneja la gente. Si necesitamos, ¿cómo les puedo un ejemplo? Obtener minerales para tener baterías o algo, obtendremos lo necesario, no en cantidades, como luego todo lo que se produce, produce también basura. Entonces tenemos que hacer cosas a larga duración, no a corta duración. Pero bueno, ese es otro tema, pero a eso voy. Espero que ustedes me entiendan, espero que también comenten ustedes. Así también les pido que vayan viendo los vídeos de principio a fin, den me gusta, compartan, comenten. Y si quieren apoyarme más, les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Noqa t'ukurini uyarispa ichapis yaku q'alata wasisninta picharpan niyman yaku, q'alata urmachin, ichapis qhochapi hina kawsarqanku, mana yachanichu, Chayman hina nin waqcha wawas hina kawsanku nin. Imarayku hina kawsanchis. Tukuy runas ichapis yanapakusunman chayri. Chaywanqa ñawpaqman risun. Wakin runas qhawallawasun. Imaynachus kawsasunchis chayman. Arí, qankuna qhella kajtiykichis ni pi yanapasonqachischu. Qankuna jatarikunaykichis tiyan, llank'anaykichis tiyan. Chaymanqa runaqa arí kay runa llank'ador yanapanan. Qankuna qhella kajtiykichis mana ni pi jamonqachu. Chantapis kay umaykichispi t'ukunkichis, ay wajcha, wajcha kani, chayraykus mana imaypis kanqachu. Mana jinachu. Mana ni pi wajcha wawa jinachu, llank'ador kajtenqa tukuy imapis tiyan. Chayraykus noqa niyman, kay pachapi ichapis pachamamanchis qowanchis tukuy munasqanchista. Oqharinanchis tiyan imapaj ranqhanapaj. Mana ranqhanchischu chayrí mana qolqe kanchu, mana qolqe kajtinrí mana mikhunapaj kanchu. Noqanchis oqharinanchis tiyan pachamamanchista, maskhatachus munanchis chayllata, mana askhataqa. Askhataqa oqharinchis chayqa q'opapis askhaman tukullantaj. Imarayku? Noqa nini kay qhoya runas mineral allanku. Chay mineraltaqa bateriaspaj. Chay bateriasqa kunan kay pachapeqa tukuy ima askhata ruwanku. Noqanchista mineral orqhonchis orqhonchis chayman jina q'opa askhallata. Noqanchis jap'inanchis tiyan uchkhitallata. Chayman jina uchkha kajtinqa ruwakonqa tukuy imapis. Chantapis niykichis qankunata videos qhawariychis qallarikusqanman hasta tukukunankama munani nispa qomuychis, qhelqarimuychis, chaskirimuychis, chayman jina yanapawankichis. Munankichis astawan yanapay chayqa q'aytuta jina saqesani PayPalmanta qankuna munasqaykichis churamunaykichis. Kunan uyarinallapuni ima nispachus nimuwasun kay takiy runa, Te acordás la otra vez los que no pudieron alcanzar el camino, nadie más lo vio. La Evarista Luján, la de lo de Río, se quedó solita esperando a López en el rancho allá y no se supo más. Cada Viernes Santo suelo rezarle el rosario anga. Apúrate, digo, fíjate bien, el Jacinto Gómez pasó también. Fue de lo del chino para buscarle a la guaina de él. Ya junté la tango y los kunumí y a mi virgencita la de Itatí le pedí con rezos que nos ayude para salir. Hay que ir costeando el camino así. Apúrate, digo, añámenme. Qué hermosa canción. Ahí han pronunciado dos, no sé cuántas palabras en guaraní. En guaraní lo único que yo sé decir es rohayhu. Pero ustedes si saben hablar guaraní también comenten. Es otro idioma maternal, otro idioma ancestral se puede decir, otro idioma que aún hoy en día ¿cómo se digo? Se aferra a la vida como muchos idiomas. Bueno, espero que les haya gustado la canción y la reacción. Como siempre voy a dejar el link del vídeo para que ustedes vayan a ese canal, visiten, ya depende de ustedes si quieren suscribirse, ahí descubrirán otro canal donde hay mucho más canciones y artistas, y así también pedirles que no dejen de comentar. Y nos vemos en otro vídeo, gente. Qankunapis llaqtamasis uyariwankichis kaypi tukurinchis uyariyta, qhawariyta, chantapis rimamun kinsa o tawa rimayta kay guarani qallupi nisunman. Chantapis noqa nini yachani rohayhu niyta, chaylla yachani. Chantapis wakin rimaykunas tiyallantaq kay pachapi imaynatachus kay guarani kay kawsayman jap'ikuy munan. Chantapis nini q'aytuta hina saqesqa kay videomanta qankuna rinaykichispaq chay canalman qhelqakamuychis munani nispa qomuychis chanta qankunamanta Qhepakuy munankichis chay canalpi qhepakuychis. Kunan kaykamalla allin pachi waj videopi tinkusun.